Good morning, Minmin. Natulog pa si Minmin. Ayaw maligo. Ayaw maligo ni Minmin. Halika. Tara. Ligo tayo, ligo. Tara. Ayaw maligo ni Minmin. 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 Tara na, ligo. Ito. Si Minmin lang talaga wala maligo. 4 sila nga pusa ko. Ito magkapareha sila ni Ampon. Yan, taman maligo. Nakatako. Ayaw maligo. Bahala ka, ayaw maligo. Dito eh. Ayaw maligo. Tamad maligo. Si Ming Ming.